Ухтаса погонаяс отсалісны олӧма нывбабалы бергӧдны гусялӧм сьӧмсӧ. Валентина Горловаӧс бӧбйӧдліс ылӧга соцработник. Бӧръяыс кӧсйысис сылы вузавны вольпась, но гусяліс пенсионеркалысь 10 сюрс шайт. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Сійӧ лунсӧ Валентина Михайловна кутас тӧд вылас дыр. Юнь 22-ӧд лунӧ 81 арӧса ань дорӧ гольӧдчисны. Воис нывбаба, висьтасис соцработникӧн. Юаліс, колӧ отсӧг. Заводитіс висьтавны козинъяс йылысь. Вӧзйис вольпась кӧлуй скидкаӧн. Но кыдзи он ньӧб. Отложила ей 5000, положила, хотела достать ей 1000 рублей отсюда. Деньги у меня были в руке зажаты. Она, я чувствую, что она уже за спиной у меня, вот по воздуху. И она у меня вот отсюда, внизу были пятитысячные купюры, сверху тысячные. И она у меня вот видны были, вот эти пятитысячные, она у меня выхватывает вот так с руки пятитысячную и исчезает сразу. Лёк вӧчысь кватитіс пенсионерка киысь сьӧм. Босьтіс 5 сюрсасӧ и пызанысь. Олӧма морт звӧнитіс полицияӧ. Аньӧс казяліс ывлавывса камера. Кутны сійӧс эз вӧв сьӧкыд. Допрос дырйи ылӧга соцработник висьтасис гусясьӧмын и бергӧдіс сьӧм. Грабёж. Россияса Уголовнӧй кодекс серти гусясьӧм мыждӧны. Медічӧтыс уджӧдӧмӧн. Медыджыд мыждӧмыс вермасны йӧртны дзескыдінӧ 4 воӧдз. Валентина Михайловна аттьӧаліс полицияын зільысьясӧс. Найӧ ӧдйӧн аддзисны гусясьысьӧс и отсалісны бергӧдны сьӧм. Ачыс ань шуис, оз кут восьтны ӧдзӧсъяс тӧдтӧм йӧзлы.